«Самобытная Россия» ставроссияса фотовыставка воссис финно-йӧгра шӧринын. Петкӧдлыны медбур уджъяс. Конкурс муніс куим номинация серти: йӧз, эмбур, Россиялӧн вӧр-ва серпасъяс. Главная цель этой выставки Медшӧр мӧвпыс выставкалӧн — петкӧдлыны мичлун да аслыспӧлӧслун миян страналысь. Сы вӧсна и выставка ставроссияса, и нимыс сылы зэв лӧсялӧ. Медводдзаысь выставка воссис колян во февраль тӧлысьын Россияса Общественнӧй палатаын. Сійӧ луннас странаын пасйисны вужвойтырлысь кывлун. Сэсся фотогалерея восьлаліс каръясті, петкӧдчис Ессентуки, Владикавказ, Оренбург, Ивановоын да уна мукӧд карын. Это проект гильдии межэтнической журналистики. Это такой замечательный... Тайӧ проектыс межэтническӧй журналистика гильдиялӧн. Сэтчӧ пырӧдчӧны Россия пасьталаысь журналистъяс. Тайӧ и Калининград, и Камчатка, и став регион. Дерт, татшӧм ыджыд страна ӧдйӧ гӧгӧртӧны он вермы. И со татшӧм уджъяс пыр позьӧ аддзыны быд пельӧсысь мичлун. «Самобытная Россия» фотовыставка лоӧ восьса июль 7-ӧд лунӧдз.